Zauru gue ya elbette arası ya basta olup olduğuna onunla kinlikit tepedist algı Ariyan Tüytür'ün emi elbette turbuta üstte bronz metalli ıla hıcı buta Ariyan Tüytür'ün arası ya çempionatları gar andoy dukubagın kahayına bol hıcı buta ondan bu Belorusya'a köhen de andoy duprizyora bola ünne onun bu Urkut'tan kişisel olatlar bebelerin gitte emi Өсі бейді көс жоқтыра. Хатыру кемінен финал, полуфиналдар қалын ұқтыра. Онына бейгі Ариан Тютерін, онына Зауыр ұғуып кейсейлерін әйеқі кәпсі яқпет. Сөп, онтон, де Андрей Медловейі ұңырдылар. Андрей Медловейі әме кәпсі бін 6-11 келін ұқтырға де. Сықы бүргі. Андрей Медловейі стағыста. Ол кәңі 7-10 келін ұқтырға Олег Фомин тақсан тұста әддер. Те икки хахавола, икки кабирна тоста хаджаллар. Я раздак ахмай, начо. Икки кабирна ахсан нулнулга. Олег Фомин, хэтон киллахтарга кудзо ептен, асиете бе охангут таки сахаджар. Онтон Андрей Медловец, я Магомед аптен, Дагестан бе охангутта. Кюн көр сахаджар. Де икки кабирна хыды хапсыгылар, кай бұттар финал аңаргар тиеллер. Он волтар бұтырлар жабыт. Да, олыс үшігі тұстыңды көндіріндер де финал чеперге кертейділер бұл олаттар бітәкі үліләндер. Бітәкі бағаларын ұланынлар. Андрей Медловес тағыны, Олег Фомин тағыны олық қыл мүтчі көйенлер бұл финал чеперге тақсанлар кейсі әжалар. Әдір олаттар үккен. Үккен аң басты күтін күтталар, ерігін турниригар. Олег Фомин тағыны, Андрей Медловес тағыны. Олег Фомин, Анатолий Сипсеп, салтатынан жарықтанар. Бөғас спортивный клубқа. Онтан Андрей Медловец. Білген бұланы Гаврил Игнатьев, Василий Неустроев. Салтатынан жарықтанар. Дәрі ол кәмінге Олег Фомин дәрі екі балы берді. Кәндер тақсан де Кудзоев үләлейір. Атаққа келеттерін бізді. Ақсан үс нұлға болды. Бір балы әретінен ұлбыды. Кудзойып. Ақсан үс нұлға. Ол кемінгі Андрей Медловец Магомедап кесейлерігер бір нұлға Магомедап ендекі тағысты. Олег Фоминнах Кудзойып кесейлерігер ғынялан. Үс нұлға. Үс балылық бұрынады. Дәрі Андрей Медловец ол кемінгі Атаққа кейден көрір. Әппетім көрді қайдағыра Виктор Асадинға мәгіндер. Андрей Медловец. Бері атаққа кейді Магомедап, оны көмескен әбет, онына бетін дөңі бұраға қатыр. Андрей Медловец, абыратына ген албағынан. Дәрі кәнер тақса қатыр бөт. Андрей Медловец кәнер тақса қатыр. Екі бағалы береместі бөт, кәнер тақтарды бөт. Дәрі Андрей Медловец ақсан нұл үске. Нұл үске, онтан Олег Фомина мен үс нұлға құттырын ер. Екі көбірінің ақалар құттырын ерлер. Әме атақты аты Кудзойып. Олег Фомина. Дәрі көбір тәғір тақсыздарды, онында бір балылы Кудзойып ақсан төрт нұлға болды. Төрт нұлға Олег Фомин де төрт балылығын аданы. Де, 2 минуты үрбәғі күнде бар, әсі дағыны Олег Фоминға. Сық бергі қарақ бұтын бұрға ұд, манына намыну екіс түйімақ сағаланына. Олег, Андрей Медловец, онына Магомедап кесейлерге. Атаққа кейді Магомедап, оны бәтін дүнгі бұрға қатыр Андрей Медловец. Дәрі абыратына ген албасқа. Оооо! Дәрі екке. Дәрі Андрей Медловец кәнген тақсын үләлер. Дәрі әтті кеге
Ген көддірір. Кенгер тақсан өстекке балылыла Магомедап. Оны бұл Гаврил Игнатьев көбі бірақты. Көбі бірақты. Де хәттек кеге. Хәттек кеге болан қалыла. О кемге де Олег Фаминнах. Төт нұлға Ақсан ұлар елек. Олег Фаминн де төт балылынады. О кемге Андрей Медловец. Оны Магомедап кесейлерге Ақсан екке хәттегі болан тұрар. Магомедап тұғатығар, қатылағаны көрі өттірі білген. Еті абыратын егер түйет балы көтжүлілер, ақалар. Ол кәмінгі, дәрі да, Олег Фамин кәне еті қасты? Оны екі балылыла, екі түйекке. Дә. Тоқты білі бәт мәнна, екі түйекке. Түйет екіге. Күдзу еп, тұғатығыр әрі-әрі мәнна, Олег Фамин өсі білді кәне еті қасты Олег Фамин екі түгілләк тарысқа чемпионатын кайылағы екі түйінші екі ұллақ түріғы олады бүлбі екі түн толықта байыл әдір бағыс Әдір өлі қанады Олег Фамин қайда құрдық көйгі жолырдағын бігіп бәкке дембелі бір тарысқа да чемпионаты көрді бірді онында бұл ерігін турнирігерме көрдірін тұрар Aha, tur. Oh, kimler kadar iki var Allah, kimler kadar iki var Allah diyerek yedin. Bu anda aslında bedim tuhaf anda. Böyle tüt tüt ke. Bu anda ona otta günde Allah Alek Fami ini kadar hasta otta. Diyer de tuvuyor kanada. Diyer de kudzo yaptıyan o putta master. Kötü tengi kisah yok. Atak giren kadar. Atak namis diyet. Kebet tahu taharan bir bawa Allah kudzoya. Kadah komis kemat ibu ti. Jadi dah kelak pakai tu tak biran mesti betul. Jadi itu yang dik ini kita tak sambaran mat. Dah kelak. Wan gun dah Allah. Yes dia kontra mesti betul. Dia nak itu dik tenang baran mat. Jadi ulang dia hadir. Alaih kamil. Jadi hatta gun dah. Hatta gun dah Allah. Jadi ulang dia hadir. Dara, wah, kau kena Allah. Biru kena hal. No, berang hal. Dara kena kuyak. Kita kena. Oh, dia kuyak tu lah. Nah, sudah tenyaman. Cek, orang dia beke. Cek orang ada. Kuyak pakai. Nah, dia kuyak. Cek orang baran. Kau beke tu orang hal lah. Atak tatan biste. Dia kuyak. Orang beke aku susun kau jadi. Jadi Alek Famin kudzo ya begitu aja. Tapi setengahin deh pada aja gini. Oh, kemudian Midlaves tak isi dari ker. Oh, Midlaves beraksa tambaran. Nak terbangnya tu berhasta. Wanyki ikigya. Andre Midlaves kotor dah. Kamu yakin? Makin Midlavka. Oh, rendah Alek Famin. Oh, waktu cukup tambaran. Cepat cukup orang baran. Dia, wan agak sukun dah hal berita. Orang nanti atau tak mesti. Dia punya khutbah hari kedua tera. Dia dah kian sebab itu, dia kian sebab itu, orang itu kelak pakai. Bar tuh terbilang bar ini kedua tera bir bar baran. Kebir tera kereta harata apa dah? Alik Famin, khutbah hari kedua kian. Aha, işte bir balı kuzu yapıyor dediler onun altta çöğüt aksanından Alek Famin kotturdu. Herece oluk çuka hatan, çuka hata yarıttı. Kıyıp kıranan, kıyıp bakka kaldı bıt. Bette haki sinir kotturdu dediğinden Alek Famin. Evet.